Uggwá decór hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Bormar mazé asé ehón militeri sorkaror mazé, Min Aung Hlaing zettón militerittu presidentot boiccí, mara de asé oinno rokom gorí felaiyé. Ehón de asé Mog fara óite, Kiyang óite fottí ekkánor mazé beci hámela barái felaiyé, ekkúe baade lutiya. Onorá to fottí din fúnor. Ére de asé Aung San Suu Kyi r faáti naingeri goijjé dé, héçe bútottu Win Win Myint buli hoiyóre zibá asé, ítar de asé eri diyé. Íta, íte ekká Aung San Suu Kyi r babute report ókkol maincóre zanar. Ki zanar hoilé, zeéñtte niki yar agottú emmottó Aung San Suu Kyi re céc bar de asé 2021 salor mazé dóri baade eriya íbare adalotot tuillé. Yá baade híbare eilla haid gorí felaiyé dé, eilla lukai felaiyé dé, Bormar de asé onó insane no zane hoçé raikké. Min Aung Hlaing e direct héilla gorí híbare raikké. Ar de asé Aung San Suu Kyi r fuaye, ehón de asé íbar party ókkole Aung San Suu Kyi r fua loicó, beggúne de asé sendar fora gorí saiyé, bout dhoilla bazi gorí saiyé. Min Aung Hlaing ore kessú goríyo no fare, ar de asé híte no maniyo Aung San Suu Kyi re baire gorí no de. Ítar niyot óilde bóle, zeén niki oinno oinno Bangladecór raza ókkolore, Begom Khaleda Ziyareyó héilla ziyólot rakí de asé, céc gorí felaiyé. Last moribar ottu mazé na, Allaye híbare nejat diya baiye. Toi yaiyo, ibar de asé political, itará Bormar híne Aung San Suu Kyi re Bormar ziyólor mazé rakí de asé, íbare mari felaibálla mone hoiyé. Íba neelile hábba ere fán héilla nozor gorér Bormar sorkare. Toi íbare ehón ziyólor mazé ódode haid gorí raái de felaiyé. Toi fuaye hoódde, añár mar hálot beci condition beci hóraf, serious ói giyói, ocúk loiyóre de asé. Ar de asé beci biyaram, de asé hottúnor mazé añár ma mori zagói, yián biccác nái. Aung San Suu Kyi r fuaye hoódde onorát soó. Toi hoódde añár mare eri dibálla aññí engori request gorí de, aññí de asé naingan taggariyo, de asé request gorí añár malla ki gorí, honíkka bisar yián fulata maga tuli, iya gorí de asé añár mare eri gorí dibálla, eri dibálla. Toi íte de asé aró hoódde, eilla gorí zodi añár mare raái de dói tákile añára mora dó no dekíyum, ma hottúnor mazé mori zagói, héilla hálotot ói giyói. Te Aung San Suu Kyi ehón de asé, base ne no base, héilla ói giyói bóle. Cé mare aiccá neeriya. Te de asé ar íbare haid gorí raikké, honíkka saitó zane fare, honíkka hóbor no fare. Te military ye entú de asé fara fara de asé, zeilla bombari ókkol gorér. Mraur mazé ar de Punajogor mazé lagatar hámla gorér de, ére manúic ókkol gañtot tó góli tái no farer hoódde. Héilla gorí hámla gorér. Aró, Karen Peni, Sekkain Dain, fottí ekkán mazé marer dóri. Ehón military ye bom ettótto dharer de direct, age de asé manúic ókkole hoóilde penti gorér, bagi ókkol loi Bormar sorkare añáráre no nizaibálla. Toi ehón age penti goijjíl de ói, kintu mouka íba Mog bagiye hásil gorí felaiyé. Óile tará milimici óre de asé penti goríbálla ham goijjíl, mouka íba faiyóre Mog bagiye de asé ulda átiyar harár uzu dóri giyói, militaryr uzu dóri giyói. Dóronor zoriya hítarattú ere de kampeni mazé bol hom accíl. Military sorkar ziín de asé, bom alomiyó asé ítarattú. Ere de asé beci cá Mog ókkol, kiyólla tarár boinanna ókkol asé, Mog bagir bonai military ókkol, hétolla duwa. Tarár boin ókkol uitará biya goijjé de. Toi híyanolla buli itaráre firi gorí diye, last ot de asé, tarár uzu átiyar dóri felaiyé. Toi añárar maa boinaindór yó beci mosibot soler, ítara de asé Mog bagi ókkole tekka tekka añárar maa boinain sai, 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 sai hái feler de ítara, céc gorí feler. Onorá hóbor loisó. Toi maiyafuain de asé, cúzuk mikká ma faiyé mottor háilla góror mazé eñtu dóri, dóri nizaiyóre de asé, zulum ókkol gorér, rep ókkol gorér, ar de asé, zamaire de asé, giya goillé mottor zamaiye de asé, hámakká giya no goríbo né, muúntu aiyóre, ítar de asé nizaiyóre, ziyólot der noóile baijja mari fele. Eilla hálot. Te bái, en Bormar hóbor beci nazuk. Ente Bormar sorkare alhamdulillah beci hámla barái felaiyé. Toi hóbor goiddú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán request, onor hañsé hámica mor murubbi ókkole sai fariba niki share gorí diba. Fottí hóbor uri mottor saité mone óile onora follow gorí rakíba. Assalamu alaikum. Iranore support goré de, Iranore muhábbot goré de báiyain, inottú de asé beci kúci laibo, fúniyore gom laibo. Iranor dóil gobdar dec, Iranor dóil bahádur dec, musolmanor bútore oinno dec asé né, onora só. Yián to hoddin age Amerikaye de asé Iranor ekkán telor jaház Omanor doriyar hañsattú de asé dóri felaiyé. Yián de asé amana gorí zargói de, ére de asé itará guli solaiyóre de asé mecin górore hóraf gorí di, lastik helikoptar loi zaiyóre de asé, yián hítara arrest goríyore tarár héçe nigiyói. Toi tarár nevi asé de íkka nigiyói, héçe de asé manúic accíl. Toi Irane híyanor bodola raitta ranni cír mazé drone loi hámela gorí Amerikar militarir nevi sai mariyóre de asé luksan gorí diyé, hóraf gorí diyé, mani dufai no fare de héilla eriya. Bicí hóraf no óiye de héilla gorí hámela goijjé. Toi yá baade yó de asé abar hámela goijjé. Yá baade yó nokkemi yiántu gelde hailla lóti híyanor demand goijjé, añáre yián reply de félaile de féla, añár hañsé foóñsai dile de, noóile de asé aññí dhoóñr hámela goijjúm. Hoóilla goddasson. Amerikaye no fari de asé nizorgá nize cíddanto loiyé de añára zetókkal Iran no aiyé hétokkal zuddó bondó rakíyum. Toi eilla gorí tará héilla córom far. Amerikar giya manúic ókkol zaiyóre óre security dibálla Pakistanor mazé óite, Pakistani óite, beggúne intezarot táigiyói. Kintu dula no aiyé Iranot. Iranot dula ókkol no aiyé. Yá de asé aziya ki ham goijjé soón onora. Amerikar te diyán kargú jaáz mariyóre ekkuar mazé diniyan dóriyóre Iranor mazé liyainné de báiyain, IRGC r commander ókkole. Mariyóre liyainné de liyainné híinor video ókkol nete nete gorí félaiye. Mukór mazé mask di diyán jaáz, kargú jaáz boro boro. Iranor híyanottú aró bodda bodda. Ekkuar mazé Istanbule zai obhijan solaiyóre mari dóriyóre liyano. Yattú cóci hotá ar asé né báiyain? Iranor ekkán niyé de Amerikaye. Amerikar diyán liyainné. Ekkán báñgi diyé, dóngco gorí diyé. Toóu no keme de soón. Ekkor bodola 10 loiyum hoódde Irane. Ar de asé içor zuab fattór loi der hoódde Irane. Báiyain, eilla duniyar mazé goddar insán, Allaye taráre eilla kúddar, ar de asé eilla tezouti, eilla imandar Iranor koum ókkol. Amerika eilla hóñçi giyói de, eilla lasar ói giyói de, e larái ibá goríyóre, onorá dekór fottí din hóboror mazé. Uitaré request gorér, hítare request gorér, last no fari Pakistanoré zu dekédde Pakistan loi ki gom, Iran. Hítare dóriyóre de asé zuddó bondo goilló diya. Eçé yó tar gáte faisala loiyóre hoóde zuddó zetókkal Iranoré manaiyóre aní no fari boiçókot, hétokkal hoóde larái no goijjúm, no mariyúm Iranoré. No faredde Irane laráilla toiyar ói táikke de. Toi te aró tar nam rakíbolla, tar dam rakíbolla lekí diyé de hoilla hoilé pousor mazé hoóde Asim Munire adde, Iran, giya, Pakistanor Shahbaz Shorifor request loiyóre de asé siddánto yián loiyé de. Héen goríyóre tar gáte hoiló. Toi báiyain, hoilla kúci lage fán hotá. Itaráre de asé Amerikar híinoré adde Israilor híinoré leidar dini zonor eriya duniyaye sép falade, sép falade. Toi oçé Yurufe keén gorér, Iranor biruddé yó no zar, tará de asé 30cán dece gelde hailla lóti boiçók boiccé. Strait of Hormuzoré tará de asé ki goríballa, nirafotta diballa, security diballa, duniyar bebocá ókkoloré héilla kucíc goríballa hoiyóre tará hoilla goillé, yián de asé añára laráittu azur gorí faijjúm, rastagán clear gorí faijjúm, héen goríyóre de asé tará meeting ókkol goré. Kintu Iranor opposite, Iranor ulda ek decó no zar. Kintu de asé, Ciniye de asé faida híin hásil gorér. Ciniye de asé Iran loiyóre miliyóre nuclearor ziín uranium asé, iínoré hoilla system loiyóre giya goríbo de, tará eggúa plan goré. Kintu Irane eilla missile bana cúru goijjé de báiyain, laráir bútore banaiyé de 40 dinor larái solle, héçe bútore banaiyé de híin loi, muúntu larái sollile híin estemal goríbo de. Hé dun missile toiyar goijjé de, hé dun átiyar toiyar goijjé de. Yá hodún gorér onorá báfi só. Irane ek second olla no táke de támaiyóre átiyar banar mazé. Héilla expert or sáte. Eçé main Iranoré modot diyé de Cine. Racia Taciaye no, Raciaye faida hásil goijjé de. Tar laráir mazé benefit beggún Raciaye faiyé de. Kiyólla hoilé Iran bazanor zoriya Amerika Ukrainoré modot no de. Te tará aró sura bábe Iranoré bad diyóre de asé deal gorí faijjé. Kiyán Iranoré modot no dile Raciaye, Racialla buli hoilla faida óiye soón, Amerika Ukrainoré modot no de. Te aró de asé tarár zat Yuhudi, Cine na oinno zat, Buddhist. Toi Cine óde satellite or maiddome yó Cine furafuri modot goijjé, ar de asé ziín eçé Middle East or mazé giya Amerikar kumpani ókkolore target gorí mari faijjé Irane, ar de asé fottí ekkán íin ó de asé Iran, Cinor modot loi gorí faijjé. Te alhamdulillah, dua goríba Iranolla, Iran eilla gobdar táibolla, Iranoré eilla fot dóri yiánot dekíba, muúntu aññí eggúa córo maincé hoóir, Muntú dode Iranoré fot dóri ana foribó. Ói rokom mazé Iran héilla mojjudot asé, tarár corotor mazé táikke, alhamdulillah. Toi Iranolla hámica dua goríba, Iranor zati zodi zite óile añárar musolmanor nam óibo. Toi mor murubbi ókkole hámaká sai fariba niki share gorí diba, tará biscác gorí sai no zane bura manúic. Onor hañsé hámica yián request táibo, onottú zodi mor hóbor bála laile, onora de asé follow gorí rakíba Facebook uwá. Mui uggúa YouTube channel kúllam, Sadiq Hussain 270 hoó, yá uggúa nam maille, onora zodi more support goródde ói tákile, éçe zaiyóre sai fariba, incállah. Toi beggúnore dua, hóbor eddúr, muntú notun update loi onora muntú. Assalamu alaikum.